Este es el nuevo ventilador de Xiaomi. Con él usted va a poder controlar muy fácil el dispositivo aquí ventilador a través de su teléfono. Va a poder cambiar la temperatura de su casa que está muy caliente con tres funciones de niveles: el 1, el 2 y el 3. También funciona de forma manual por si usted no quiere usar el celular. Y lo bueno de todo esto es que es compatible con Google Assistant. Es un ventilador que es muy ajustable, usted lo puede reducir el tamaño o aumentar de acuerdo en qué lugar usted está. Y recuerden, este ventilador se encuentra aquí en Shure.